Үтүө күнүнэн Дьаҥхаады нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ, Саҥа дьылбыт үүнэрэ чугаһаата, бары даҕаны дьиэбитин киэргэтэрбитин олус сөбүлүүбүт, тымныы киэһэлэргэ, күннэргэ дьиэбит иһэ кыраһыабай кэрэ буоллаҕына киһи сүргэтэ олус көтөҕүллэр. Ол курдук бүгүн биһиги библиотекабытыгар маастар-кылаас көрдөрө кэллэ эдэр ийэ олус талааннаах Оксана Винокурова. Кини бүгүн биһиэхэ бу маннык бэйэтин илиитинэн туойбуортан сүрдээх үчүгэй кыраһыабай дьиэ оҥорон көрдөрүөҕэ атыннык эттэххэ подсвечник. Оксана, дьэрэ бүгүн бу маны оҥороргор эйиэхэ туох нааданый? Бу курдук дьиэни оҥорорго биһиэхэ бу специальнай глина атыласпытым. Кини бэйэтэ пластилин курдук киһи илиитин сылааһыгар сымныыр, ону биһиги тиэстэ курдук скалканан тэнитэбит. Онтон биһиги маны арай оҕолорбутун кытта оҥоруохпутун баҕардахпытына сөп түбэһэр дуо? Аһа, оҕолоргутун кыттары бииргэ оҥоруоххутун сөп. Бу глина состава полностью натуральнай. Туох да куһаҕаны оҥорбот. Онтон арай мин бу маннык глинаны кыайан булбатым, атынынан тугунан эмэ солбуйуохпун сөп дуу? Аһа, солбуйуохха сөп. Туустаах тиэстэнэн холбуйан тэнитэн кинини арааһынай формалаан дьиэ оҥоруохха сөп. Дьиэ эрэ буолбакка дии. Бу маннык биир, биир пачка диэн эттэххэ буолан тиийэр да маннык дьиэ оҥорорго? Аһа, тиийэр. Халыҥын 5 миллиметр гыннаххына сөп буолар. Онтон хайаатаҕына чараас буоллаҕына тостон хаалыан сөп. Бу дьиэн түннүгүн тугунан быспыккыный? Ити дьиэ түннүгүн оҕом оонньуур леготынан быспытым. Ручка даҕаны туга буолуон сөп колпачога, фломастер. Онтон билигин бу дьиэм түннүгүн оҥорорбор мин бу маннык печенье форматын туттабын. Уонна дьиэм быһыытын оҥорорбор стакан. Стакаммар глинам сыстыбатын гына кытыытыгар А4 сыһыарбытым. Аккуратно оҥорбут. Дьиэбит быһыыта арааһынай буолуон сөп, холобура, шарик тоҥоруоххутун сөп, пластмассовай мээчиги туттаҥҥыт. Эбэтэр бу же глинаны түөрт гына аҥаардаан баран түөрт муннуктаах дьиэни оҥоһуон сөп. Бэйэ-бэйэтигэр инник үчүгэйдик силбэһэр да? Аһа, аһа силбэһэр уонна хатарыгар кини биир сутка хатыахтаах. Биир сутка устата маннык туруораҕыт. Ээ, бу курдук ыстакааҥҥа туран хаалар диэн. Аһа, ыстакааҥҥа туран хаалар. Ойуулуоххутун баҕарар булахытына ойуулугут акварель иһин бассар, гуашь, акварель Ээ, красканы ылар да? Аһа, красканы ылар. Бу манна бу крышатын блескалаабыт эбиккин дии. Уонна кыстар эбит дии. Холобура бу үрдүтүгэр өссө искусственный снег диэн бар дии баллончиктаах, онон иин ыстараҥҥыт, хололоонук хаар түспүт. Эбэтэр синтепонунан клейинэн сыһырыха горячий клейин. Хаар курдук. Дьиҥинэн фантазияҕытыттан барда. Оннук туран хатар һэ. Антон билигин крышатын оҥороҕун да? Дьиэбит крышатын оҥоробут. Бу маннык эрдэттэн бэлэмнээбитим бу крыша быһыытын. Бу үрдүтүн кырыйбытым. Тоҕо диэтэр мин билигин маннык острай гыммат гына кыратык маннык иҥнэри курдук оҥоробун. Бу обычная картонка, да? Ага, обычная картонка. Бу дьиэбиттэн мин арый ураты гынным крышатын гномик халбаагар майгыннатаммын бу маннык же туран кини хатыахтаах. Сөп, маны кырдык бу аллараа итин хайыы быһан ылабыт. Дьиэбит оҥоһуллан бүттэ, аны билигин кини 24 чаас эбэтэр биир суукка хатыан наада, туруон наада эбит. Онтон бу елочканы Оксана эмиэ бэйэҥ оҥорбутуҥ да? Аха, бэйэм Аха, бэйэм крючогунан баайаммын клейинэн сыһарбытым, горячай клейинэн уонна кытыытыгар бу маннык эмиэ пряжа эбэн биэрбитим Картонка основалаах. Аха, картонка основалаах. Аха, ол курдук биһиэхэ билигин өссө биир оҥоһугун оҥорон көрдөрүөҕэ Оксана, ол эбэтэр туох дии? Баайыы саптан харыйа. Бу маннык икки баайыы сатылабыт. Биирэ суон буолуон наада түргэнник эриллэрин гына. Плюшевай пряжалар диэннэр бааллар, ол, ол, ол үчүгэйдик бассар. Онно мин кырыа курдук эбээрибин. Бу маннык эмиэ специальный пряжа, травка диэн. Биһиэхэ билигин наада елкабыт основата эрдэттэн бу картонканан бэлэмниибит. Уонна пистолет горячий клей. Бу маннык елка ойуурдарынан киэргэтиэххэ сөп, сыһыарталаан эмиэ маннык. Мин сыһыарбаппын, миэхэ проволочнай кирпииччэнэн эрийэбин. Бу маннык курдук олус түргэнник елкабыт настольнай елочка буолар да эмиэ Холобура оҕолор иннинигэр оҥоруохтарын сөп. Олус түргэнник эбит. Антон бу хытар снежинкалары Оксана эмиэ бэйэтэ илиитинэн оҥорбут. Эрэ кэпсээрим хайдах оҥорбуккун? Хлопок сабынан крючком баайбытым. Онно бу маннык форматын тутарын гына крахмаллаан биэрэҕин уонна елкаҕытыгар оонньуур курдук иитиэххитин сөп. Бу схематын Ютубтан ылбытым, Ютубка элбэх баар. Маннык курдук маастар-кылааһы туһанаҥҥыт эһиги түргэн баҕайытык дьиэҕитин киэргэтэргитигэр туһаныаххытын сөп. Бу бүгүҥҥү биһи биэриибит эһиэхэ туһалыахтара диэн эрэнэбит уонна Оксана биһиэхэ ыалдьыттаабыкка махтал.